Rugi ay aspatal tamane rugi ang mani thete te ang kha the ani sinai kha ba rang bukrai kha toi bukrai kha ani nogni nokun thung no to paila ani rechon ka tuma ka thung paila ang budji skrai kha na na kisa budji samani chu kha Kamu mani ini saja. tam ani saja mani ba o age kisa gorbo mani bo kulum kesani beti kisa mani ya bo bai de thangkha ma bai ba thangkha bo sama ta bo sia ani no bo ong ya ba hanjek thang phro se hai bo rugi ba hai ongota Tabuk bom hai bini sak bini kondisi bom hai. bo tabok ba ko bu sama ya mukol bu phia ma ya hai rama kaisa peti sitong sibo Keseng katana, keseng ka. Ram kesan tong seorang mak kesan yang jip. Meru saya meli amas sih, nono sini ana. ha Hor Ini sama saja dia. ni bumung tamo. sajeni bumong de rabina shanti Boys beseng no, boys. koi bisa 18 bosor bau kha unit bosor Unis bosor. unit bosor Unis bos orang. para pusikni Puskini. Kuskini atar blok kuskini. net bazar Oh, mita bazar kuskini parana. Tabok tamu nai, nung lukoroni thaniwa tamu nai nung. angde Ai coba sih, tamu nai sate. bethirau nawani koro namni mo se rang se kre khe ba mang burdi glai khata bo bethirau tumarau nawani bo rang se kre namai angkha abani bagoi nang nakisa nang na khulum kha Nung rugi ni buma deh. aw Ini mung tama. ani bumangul hamul chum Kala. Ke lukuroni thani na coba tuntan kata. Coba tunang